prie. Bete. Bete. Er ist hier. Er ist hier. Er ist hier. Il est là. Er ist hier. Il est là. Er ist hier. Il est là. Bist du entschlossen, Es-tu ihm déterminé anzupacken? de le toucher? Glaubst du, du kannst ihn packen? Est-ce que tu crois que tu pourras le toucher? Halte ihn fest. Tiens-le fort. Er ist jetzt da. Il est là. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. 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 Deine Krankheit Ta maladie hat keine Kraft. n'a plus de place. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Der Herr ist über allem. L'Éternel est au-dessus de tout. Er ist über allem. Il est au-dessus de tout. Niemand ist ihm gleich. Personne n'est égal à lui. Er ist derselbe gestern, heute für die Il est le même Ewigkeit. hier, éternellement, aujourd'hui. Er ist derselbe. Il est le même. Wenn ich sage derselbe, Si je dis le der même, gleiche Gott von Jakob, ça veut dire le même Dieu de Jacob, der gleiche Gott von David, le même Dieu de David. ist derselbe Gott, den du hast. Il est le même que tu as Der Gott maintenant. von Paulus, Le Dieu de Paul, Gott von Petrus, le Dieu de Pierre. ist derselbe Gott, den du hast. Il est le même Dieu que tu as. Hat keinen anderen Namen. Il n'a pas d'autre nom. Sein Name ist Ich Bin. Son nom est Je suis. Und Ich Bin heißt, Et Je suis veut hat dire, keine Zeit. il n'a pas de temps. Hat keine Zeit. Il n'a pas de temps. Den kannst du nicht in irgendeine Zeit Tu setzen. ne peux pas lui mettre dans un temps. Gott ist nicht Vergangenheit. Il n'est pas le passé. Gott ist nicht Gegenwart. Il n'est pas le Gott ist présent. nicht die Zukunft. Il n'est pas le futur. Ist die Zeit. Il est le temps. Die Zeit ist abhängig von ihm. Le temps dépend de lui. Ist die Zeit. Il est lui-même le temps. Deswegen deine Probleme, Alors tes problèmes, deine Situationen ta situation kann nicht gleich bleiben. ne peut pas rester Weil pareil. ist da. Parce qu'il est là. Und wenn du ein wahrer Christ bist, Si tu es un vrai chrétien, deine Probleme fallen jetzt. tes problèmes tombent Deine maintenant. Situationen fallen Tes jetzt. situations tombent maintenant. Deine Schwäche Et je dis, werden verwandeln in Stärke. Weil ist da. il est là. Weil ist da. Il est là. Ist da. Il est là. Liebe Brüder und Schwestern, Bien-aimé, ist da. il est là. Wenn du nicht entschlossen bist Si tu heute, n'es pas déterminé du kannst aujourd'hui, nichts mitnehmen, was er tu sagen ne wird. pourras rien prendre avec toi. Wenn du nicht entschlossen bist, Si tu n'es pas déterminé, bleibst derselbe Christ tu von vas rester le gestern. même chrétien d'hier. Aber Gott hat keine Zeit. Mais Dieu n'a pas de temps. Da wo ist Là où il se trouve, ist seine Herrlichkeit. il y a sa gloire. Da wo ist Là où il se trouve, ist sein Reich. il y a son royaume. Halleluja. Amen. Ein König. Il est Dieu, Ein les rois. König. Un roi. Ist König. Il est roi. Ist König. Il est roi. Danke, Herr. Danke, meine Majestät. Merci Seigneur. Ich preise deinen Namen, Je Herr. bénis ton nom. Dir gebührt allein die Ehre, Herr. Seul toi revienne la gloire. Herrsche über uns. Règne au-dessus de nous. Führe uns. Conduis-nous. Im Namen Jesus. Amen. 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 Ich grüße euch im Namen Jesus. Je vous salue au nom de Jésus. Wir haben ein Thema verschoben in 2 Wochen. Nous avons reporté un thème pour dans 2 semaines. Heute war eigentlich gedacht unser Thema für die Familie, Notre thème était normalement pour aujourd'hui de la famille, aber der Herr hat anders entschieden. mais Dieu a décidé autrement. Wollte, dass wir über die Entschlossenheit reden. Il voulait que nous parlions sur la détermination. Die Entschlossenheit. La détermination. Die Entschlossenheit. La détermination. Lass dich immer von Gott vorbereiten.
Laisse-toi toujours préparer par Dieu. Lass Gott dich für alle Situationen deines Lebens immer vorbereiten. Laisse Dieu te préparer pour chaque situation de Eines ta vie. Tages kommst du an einen Punkt deines Lebens, du wirst sagen, ich weiß nicht, warum ich nicht weiterdenken kann. Un jour, tu vas arriver dans un point là où tu vas te dire que je ne sais pas pourquoi je n'arrive pas à penser, à avancer. Eines Tages wirst du denken, wo ist die Liebe gegangen? Un Liebe jour, tu vas te Gottes? dire où est parti l'amour. Eines Tages kommst du an einen Punkt, Un jour, tu vas arriver à un point wo du zweifelst sogar an dein eigenes Gebet. là où tu vas même douter de ta propre prière. Das ist schlimm. Ça, c'est grave. Halleluja. Amen. Aber dieser Punkt, Mais ce point-là, falls kommt, s'il devait venir, musst du entschlossen sein, tu dois être déterminé. Dinge anders zu machen als alle Tu dois anderen. faire les choses autrement Ich par rede rapport aux heute autres. nicht mit Baby. Geistliche Babys können zuschließen, brauchen nicht live dabei zu sein oder irgendwo. Seid da, wo ihr seid, guckt gar nicht zu. Je ne parle pas des bébés spirituels parce que eux ils peuvent douter, mais restez dans votre place. Alle Kinder im Geist, Tous die les können enfants heute nicht ernährt spirituels, werden, weil ich würde keine Milch verteilen. Je ne veux pas partager le lait. Heute werden wir Nahrung essen, die für Wachsen Mais vorbereitet aujourd'hui, nous ist. allons parler de la nourriture pour adultes. Es gibt Dinge im Leben, wenn du das siehst und du siehst und du siehst und du änderst dich nicht, du hast ein wahrhaftiges Problem mit deinen Il y Gedanken. a des choses dans la vie, quand tu vois que rien ne change, ça veut dire que tu as un problème de pensée. Il y a de pensée. Alles wiederholt sich, alles wiederholt sich. Toutes choses se répètent et se répètent. Frag dich mal was. Demande-toi quoi? Wann mache ich einen Schritt oder zwei weiter? Quand est-ce que je veux avancer? Wieso bleibe ich da, wo ich bin? Pourquoi est-ce que je m'arrête là où je me... Was habe ich getan? Qu'est-ce que j'ai fait? Sind die anderen besser als ich? Est-ce que les autres sont mieux que moi? Nein, Non. du bist nicht entschlossen Tu genug. n'es pas assez déterminé. Du weißt nicht, was du Tu ne willst. sais pas ce que tu Wenn veux. du weißt, was du Si willst, tu savais ce que in tu allem, veux, was du tun tout wirst, ce que tu vas faire, du wirst festhalten. tu vas t'accrocher. Oh ja, sogar Josef hatte Zweifel. Même Joseph a douté. Er hatte auch Zweifel. Was denkt ihr denn? Il a aussi douté. Er hatte zwei Träume gehabt. Seine zwei Träume kann er selber nicht deuten. Il a eu 2 rêves, mais ses propres rêves, il ne savait pas Aber comment von allen- l'expliquer. Aber von allen anderen, Mais des autres, les er rêves kann des es autres erklären ohne il Probleme. savait les expliquer. Er war inspiriert dafür. Il était inspiré pour cela. Aber sein eigener Traum Mais son propre rêve à lui-même, könnte er nicht erklären. il n'a pas pu expliquer. Im ganzen Leben, Dans toute la vie, wenn du ein wahrer Christ bist, ich rede nicht von Kindern. je parle des vrais chrétiens, pas des bébés spirituels. Du kommst in einen Punkt, Tu vas arriver à... wo du das Gefühl hast, ich bete für anderen, aber mein Gebet selber für mein eigenes Leben nichts klappt. Tu vas arriver dans un point là où tu vois que tu pries pour les autres, mais ta prière pour toi-même, rien ne marche. Die blinde Christen beten einfach blind. Les chrétiens aveugles prient aveugles. Ich bete nicht beten. Je ne prie pas pour juste prier. Wenn ich bete, Mais quand je prie, ich weiß, durch den Geist Gottes, er leitet mich in ein je Gebet. sais que le Saint-Esprit va me guider dans la prière. Und alle Gebete, die ich tue, ist eine Begegnung zwischen mir und Gott. Et toute prière que je vais faire, c'est un rencontre entre Dieu et moi. Und wenn es nicht stattfindet, Et si ça n'arrive pas, habe ich ein Problem. j'ai un problème. Viele Christen haben was für ein Problem? Beaucoup de chrétiens ont ce problème Mit Gedanken. de la pensée. Mit Gedanken. De la pensée. Es hat nichts zu tun mit Geistern Ça erstmal. n'a rien à voir avec les esprits. Gedanken. Non pensée. Wer klein denkt, bleibt klein. Celui qui pense petit va rester petit. Das kannst du nicht ändern, kann ich nicht ändern. Toi, tu ne pourras pas changer, moi non plus. Wer glaubt, er kann nicht erreichen, was er erreichen will, wirst du auch nicht erreichen. Celui qui croit qu'il ne va jamais atteindre son but ne va pas aussi l'atteindre. Ich habe gesagt, jeder Person, der wirklich glaubt, J'ai dit que toute personne qui croit dass Gott Sachen qu'il ändern kann in sein Leben, peut changer les choses dans sa er vie, wird es ändern. il va le faire. Aber du musst Entschlossenheit Tu haben. dois être déterminé. Entschlossen sein zu sagen, ich will es tun. Déterminé à dire que je vais le faire. Und Josef von Gefängnis zu Gefängnis. Joseph de prison. Er wusste nicht, was passieren Il sollte. ne savait pas ce qu'il allait Aber faire. sag, ich mein Traum, Mais il a dit que j'ai mein Vater, meine Mutter, mon père, ma mère, meine Brüder, mes frères wenn vor mir beugen. vont s'incliner devant moi. Das heißt, er sah sich schon groß, obwohl er war im Gefängnis. Il se voyait déjà grand malgré qu'il était en prison. Seh dich groß, wenn die Dinge nicht klappen in deinem Leben. Bleib groß! Ça ne marche pas. Bleib groß! Et reste grand. Wenn die Leute dich treten, Même quand les gens t'écrasent, bleib groß.
Reste grand. Sei stolz. Sois fier. Gott ist stolz. Dieu est fier. Egal was passiert. Peu importe qui arrive. Bleib fest dran. Accroche-toi. Guck mal, Josef war mit seinen Brüdern Joseph était avec ses frères in einem Haus. dans la même maison. Er erzählt seine Träume. Il a parlé de ses rêves. Und die Brüder denken direkt, er bekommt die Erbschaft seines Vaters Et les Jakob. frères ont cru qu'il aura l'héritage de leur père Jacob. Alle in einem Haus. Ils étaient tous dans une même Aber nicht maison. alle haben die gleiche Objektive. Mais c'est pas tout le monde qui avait le même objectif. Die denken an Erbe von Jakob, aber Josef denkt die Erbe der Welt. Das sind zwei verschiedene Sachen. Ils pensent à l'héritage de Jacob, mais Joseph pense à l'héritage du monde. Die glauben, die sagen, unser Erbe wird Josef bekommen. Warum? Die wussten, Träume haben große Bedeutung in Israel. Parce qu'ils avaient compris que les rêves ont une grande signification à Israël. Die wussten das. Ils le savaient. Aber Josef selber, Mais Joseph lui-même wusste es nicht. ne le savait pas. Wusste es Il nicht. ne le savait pas. War nicht so bewusst wie seine Brüder. Il n'était pas conscient de ce qui arrivait. Und deswegen haben die Brüder ihn Et bekämpft. c'est pour ça que ses frères l'ont combattu. Wegen der Erbe. À cause de cet héritage. Und wir Christen, Et nous chrétiens, wir haben diesen Kampf heute. nous avons ce combat Wisst ihr aujourd'hui. warum? Vous savez pourquoi? Wegen Erbe. À cause de l'héritage. Du bist nicht das, was du Tu bist. n'es pas ce que tu Weil es. dir ist nicht bewusst, was für eine Erbe du hast auf Erde. De ton héritage sur cette terre. Du weißt nicht, wer du sein Tu kannst. ne sais pas qui tu pourras devenir. Oh ja, jetzt bin ich zornig. Ja, Oui, maintenant je suis en colère. weil es gibt eine Zeit, wenn der Hirte seine Schafe führt. Quand le berger conduit ses brebis Und er hat das Gefühl, et il a l'impression die wollen links und rechts qu'ils laufen. vont en désordre. Er holt seinen Stock Il sort le bâton. und es wird Il geschlagen. commence à frapper. Es ist keine Ce Sünde. n'est pas un péché. Es ist eine Orientierung. Juste pour orienter. Amen. Halleluja. Amen. Entschlossenheit ist La wichtig. détermination est très importante. Wie kann ein Mensch leben ohne Ziele? Comment est-ce qu'un homme peut vivre sans objectif? Sogar Gott, Jesus Christus hat Ziele. Das heißt, neue Jerusalem muss runterkommen. Er hat ein Ziel. Lui, là, avait un but de que Jérusalem, la nouvelle Jérusalem, puisse descendre sur terre. Wie kannst du ein Christ sein ohne Ziele? Comment est-ce que tu peux être un chrétien sans objectif? Und schreien, Gott kennt mich. Et prier que Dieu me connaît. Nicht mal der Bürgermeister in Aachen kennt dich. Même pas le bourgmestre de Aachen te connaît. Wenn die Gnade runterfällt, Quand la grâce descend, ist nicht für die Faule. ce n'est pas pour les paresseux. Deswegen kam das nur wie heißt er? Es kam nur auf Noah C'est pour in ça seiner qu'il Zeit. était descendu sur Noé. Weil er war nicht faul, er war ein Il n'était Arbeiter. pas paresseux, c'était un travailleur. Ich weiß nicht, ob ihr das versteht. Je ne sais pas si vous comprenez. Wenn du nicht entschlossen Si bist, tu n'es pas déterminé, du kannst nicht das werden, was Gott in dir tu reinprägt. ne pourras pas devenir ce que Dieu a mis en toi. Ha. Johannes 8,32. Jean, Ihr kennt den Text. Jean 8, 32. Die Bibel sagt, ihr werdet die Wahrheit erkennen und die Wahrheit wird euch frei machen. La Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Jeder Mensch ist ein Ebenbild Gottes geschaffen. Chaque homme est créé par l'image de Dieu. Geist, Körper und Seele. Âme, corps et esprit. Nur der Unterschied Mais la différence zu den Neugeborenen. pour les nouveau-nés, Der Herr le Seigneur gibt ein Neugeburt in deinen Geist, was die anderen nicht haben. te donne une nouvelle naissance à ton esprit que Das les ist autres der n'ont pas. Unterschied. C'est ça la différence. Warum ein neuer Geist? Pourquoi est-ce que votre esprit, Weil ein neuer Geist, parce qu'un nouveau esprit, jeden Tag bringt er dir Frische, il te donne, te renouvelle chaque jour, frische Inspiration, te donne chaque jour des nouvelles inspirations, frische Idee, des nouvelles idées, Kraft, la force, damit du nicht müde wirst auf Erde, pour que tu ne te fatigues pas sur terre, damit du Ambitionen pour hast que tu aies des ambitions, und damit du nicht nur lebst, weil du leben pour musst que tu ne vives pas juste pour vivre, oder auf Sonntag warten, weil Sonntag schön pour ist. attendre dimanche parce que le dimanche c'est si beau. Nee, Montag bis Samstag muss auch schön sein. À samedi doit être aussi beau. Halleluja. Amen. Ich sage nein. Je dis non Nein gegen diese christliches Leben, die nichts führt. pour cette vie chrétienne qui ne ramène à rien. Nein. Non Das heißt erstmal Christ. veut dire d'abord premièrement chrétien. Heißt Gesalbter. Ça veut dire oint.
Wie kannst du sagen, ein gesalbtes Leben hat nichts? Oh! Comment tu peux dire qu'une vie ouante n'a rien? Wir gehen weiter. Nous continuons. Wir werden heute eine Person rausziehen. Nous allons parler d'une personne aujourd'hui. Sein Name ist Jakob. Son nom est Jacob. Bitte öffne eure Bibel. 39. Bible. Jakob. Le livre. Wisst ihr, wenn der Geist nicht stirbt in dir, Si l'esprit n'agit pas en toi, dieser erste Adam, ce premier Adam, wenn der nicht stirbt, s'il ne meurt pas, du kannst nicht neue Kraft tu bekommen. ne pourras pas recevoir la nouvelle force. Du wirst beten. Tu vas prier. Das Gebet ist wie Bonbon. La prière serait comme un bonbon. Bonbon ist lecker, Le bonbon est bon, hat viel Zucker, a beaucoup de sucre, aber kann auch deine Zähne mais peut zerstören aussi pourrir les dents und deine Gesundheit. et ta santé. Aber wenn du neu geboren Mais bist, si tu es né de nouveau, dann weißt du, es gibt Zeit für Bonbon, tu sais qu'il y aura le temps des bonbons es gibt aber Zeit für andere Nahrung et il y aura aussi le temps pour autre chose. und die Zeit, Zähne zu putzen. Et le temps de brosser les dents. Es gehört alles dazu. Tout marche ensemble. Halleluja. Amen. Jakob, Jacob, dieser junge Mann, cet homme, jeune oder homme, er war schon alt, wo er berufen worden ist. il était déjà âgé, avancé. Er ist nicht wie sein Sohn, er ist nicht wie sein Il Sohn n'était pas Josef. comme son fils Joseph. Er ist doch nicht wie David, sehr jung Pas aussi berufen comme worden. David. Il Der est war pas- alt. Il a été appelé quand il était déjà vieux. Adult. Ah, Mukolo, alt, vieux. wurde er berufen. Dank Gott, dass du Gott kennst, so jung wie du bist. Bénis le Seigneur que tu connais le Seigneur dans ton jeune âge. Er war alt. Lui, il était vieux. Und dieser junge Mann, Et ce jeune homme, sein Name heißt Betrug. son nom veut dire, Jakob Escroc. heißt Betrug oder Täuschung. Oder der veut dire Täuscher. escroc, Täuschung. escroquer. Jemand, der versucht, nicht das zu sein, was er nicht ist. Quelqu'un qui essaie Oder, de das- faire Er d'être versucht, quelqu'un qu'il n'est er pas. versucht, das zu sein, was er nicht Il ist. essaie d'être quelqu'un qu'il n'est pas. Jemand, der etwas nehmen will von jemandem, obwohl es ihm nicht gehört. Quelqu'un qui prend quelque chose d'une personne qui ne lui appartient pas. Und dieser Mann Jakob, Et cet homme, Jacob, er hatte eine Begegnung. il a eu une rencontre. Da bleiben wir heute. Wir bleiben da, C'est wir là hören da qu'on auch va auf. parler aujourd'hui. Er hatte eine Begegnung. Il a eu cette rencontre. Eines Tages, Sie kennen die Geschichte, ich überspringe. Un jour, je veux sauter l'histoire, Er hat den Segen genommen von seinem älteren Bruder. il a eu la bénédiction de son grand frère. Er ist abgehauen. Il a fui. Mitten in seinen Weg. Sur son chemin, Gott erschien. Dieu lui a parlé. Oder gibt mir eine Vision. Er sah, wie eine Treppe von Boden bis zum Himmel ging. Il lui montre une vision des escaliers qui montaient de la terre jusqu'au ciel. Und die Bibel sagt, die Engel gingen hoch und runter. Et les anges montaient et descendaient. Er sah diese spezielle Art. Il a vu cette image spéciale. Und er hat gesehen die Herrlichkeit Gottes persönlich. Il a vu la gloire de Dieu personnellement. Aber nicht vergessen, Mais n'oubliez pas, er ist zwar abgehauen, il avait fui, aber er war gesegnet. mais il était béni. Von wem? De qui? Von wem? De qui? Von wem? Von seinem Vater. De son père. Von Isaac, oder? Okay. De son père Isaac. Aha. Wir gehen weiter. Er ging zu seinem Onkel Laban. Il est parti chez son oncle Laban Dort hat er geheiratet. et là il s'est marié. Aber er hat geschuftet 14 Jahre lang, Mais il devait travailler pendant 14 ans um seine richtige Frau zu pour bekommen. recevoir la femme qu'il voulait. Ich überspringe. Je saute. Nachdem er alles getan hat, Après avoir fait er hat tout cela, gearbeitet. il a travaillé. Und jeder hat gesehen die Tout Herrlichkeit le monde a vu la gloire in Hände von Jakob. dans la main de Jacob. Laban sagt, seitdem du in mein Haus bist, Laban a dit, depuis que tu es dans ma maison, mein Haus ist gesegnet. ma maison est bénie. Aber dennoch, Malgré cela, Jakob hatte ein Problem. Jacob avait un problème. Er war noch nicht entschlossen. Il n'était pas encore déterminé. Ich kann euch beweisen, er wusste nicht, Je peux vous prouver, il ne wohin savait mit pas seinem Leben. où y aller, Wo komme ich an? où partir. Was tue ich überhaupt hier? 14 Jahre? Je fais ici depuis 14 ans. 2 Frauen? 2 femmes, Ich habe schon Kinder. j'ai déjà des enfants. Ich muss weg. Je dois partir. Wie oft denkst du, wegzugehen? Combien de fois tu penses de partir? Es gibt Orte, die sind nicht deine Ort. Il y a des places qui ne sont pas ta place. Es gibt Orte, da darfst du nicht Il bleiben. y a des places là où tu ne devais pas Das ist rester. das Haus von Laban. C'est la maison
de Laban. Oh, da wirst du ausgenutzt und da wirst du nicht das, was du werden sollst. Utilisé, mais tu ne devras pas ce que tu devrais être. Viele Christen werden ausgenutzt. Beaucoup de chrétiens sont mal utilisés. Deine Güte, weil du nett bist, Ta gut bonté, bist. Die Leute spielen mit dir, les gens blaguent avec toi weil du höflich bist. parce que tu es poli. Aber die wissen nicht, Mais ils ne savent pas. das ist die größte Gefahr. C'est le grand danger. Wenn ein Gesalbter Que quand un roi einmal seine Knie auf dem Boden liegt und er weint, se met à genoux et pleure wegen einer Situation. à cause d'une situation, Bitte nicht. il faut faire attention. Er braucht nichts zu sagen. Il a besoin de rien dire. Ihr werdet das nur erleben. Mais vous allez vivre cela. Es tut weh. Ça fait mal. Versteht ihr das? Aber der Herr ist gut. Mais l'Éternel est bon. Warum? Pourquoi? Er gibt uns jeden Moment Kraft. Il nous donne à chaque moment la force. Und Jakob bekam Kraft Et rauszukommen. Jacob a eu la force de Er sortir. nahm seine beiden Frauen. Il a pris ses deux femmes. Er ging unterwegs. Il est parti. Und sein Ziel war Et eins. son but était un. Erstmal weg. D'abord de quitter. Und dann hört er, Et après il écoute sein Bruder, que son frère Esau sucht ihn. Esaü le cherche. Und er wusste, Et il savait wenn Esau ihn findet, que s'il le trouvait, er wird ihn il umbringen. va le tuer. Ihm war das bewusst. Il était conscient de Ich ça. überspringe, die Frauen haben ein paar Sachen mitgenommen von zu Hause, ich überspringe das. Je sors tous. Was mich interessiert, Moi, ce qui m'intéresse, ist dieser Mann, et ce temps, nachdem er Laban Haus verlassen hat, après avoir quitté la maison de Laban, wo er viel Geld bekommen là hat, où il a reçu beaucoup wo er auch d'argent, viel Geld gemacht hat für il a Laban, aussi fait beaucoup d'argent pour aus Laban. diesem Ort ist er gegangen. Il a quitté cela. Es gibt Ce Orte, lieu. wo ihr seid, das ist nur für einen Moment, damit ihr was gibt und dann müsst ihr weiter. Il y a des places là où vous êtes, c'est juste pour un petit moment pour continuer le chemin. Weil es wartet euch ein Ort, das nennt sich Peniel. Parce qu'il y a un lieu qui vous attend qui s'appelle Péniel. So heißt deine Gemeinde. C'est comme ça s'appelle ton église. Es gibt einen Ort, die heißt Il Peniel. y a un lieu qui s'appelle Und Péniel. solange du noch nicht in Peniel warst, kannst du dich verwandeln. Tu n'as pas encore été dans Péniel, tu ne vas pas changer. Niemals. Jamais. Écoute, hör. Jakob packt seine Sachen. Jacob prend Seine Frau und alles, die gehen. ses affaires, ses enfants, ils partent. Er versteht, dass sein Bruder zu ihm kommt. Das heißt, er wollte zu ihm, aber jetzt hört er kommt zu Et ihm. il a écouté que son frère vient vers lui. Er hat mitbekommen, er hat über Hunderte von Soldaten, Et il a entendu qu'il a eine Armee. des milliers de soldats. Jakob, Et Jacob, der Gesegnete lui qui est oint von Vater, du père, der alles hatte, qui avait tout, der Gesalbte, qu'il était oint, der alles hatte, qui avait tout, er hat Angst bekommen. il a eu peur. Was tut er? Qu'est-ce qu'il fait? Er nimmt seinen Dienern, Il prend son serviteur, er nimmt die Schafe, die er hat, il seine prend ses Güte, brebis, ses biens, er schickt das zuerst. il envoie d'abord tout cela. Wie Angst er hatte, beweist, er nahm seine beiden Frauen und Kinder, schickt es sogar vor ihm. Donc ça montre comment il avait si peur parce qu'il a même envoyé sa femme et ses enfants avant lui. Ein Gesalbter. Un oint. Er hat sich vielleicht gedacht, aha, wenn die meine Schafe umbringen, meine Diener, und wenn er wagt, meine Kinder und Frau umzubringen, das heißt, ich bin tot. Donc, Versteht ihr die Logik? Il s'est dit que non, s'il tue mes brebis, ma femme, ses enfants, ça sera fini pour moi. Er hat das gedacht. Il a pensé. Wie oft hast du Angst, deine Probleme entgegenzukommen? Pourquoi as-tu peur de confronter tes problèmes? Warum hast du Angst? Pourquoi tu as Vielleicht du peur? willst mit Zigarette aufhören, du kannst nicht. Peut-être tu veux arrêter de fumer, mais tu Vielleicht mit n'arrives pas. Alkohol, du kannst Peut-être nicht. alcool, mais tu n'arrives pas. Vielleicht Sehnsucht wegen Pornografie und was auch immer. Tu es accro à la pornographie. Vielleicht bist du ein zorniger Mensch, das muss von dir weggehen. Quelqu'un colérique, ça doit partir, ça doit s'arrêter. Und das alles Tout cela, war ein Sinnbild des Angst, was Jakob hatte. c'était cette peur, l'image qu'il avait, et il avait peur de cela. Ich hoffe, ich rede hier mit jemandem. J'espère que je parle à quelqu'un. Seht ihr, ihm ist das aufgefallen, er ist ein Patriarch. Il a compris qu'il était un patriarche, Aber er hatte Angst. mais il a eu peur. Oh, die Angst kann manchmal La kommen. peur peut venir. Er hatte Il a Angst. eu peur. Er sagt, ich kann ihn nicht treffen, das geht Il nicht. dit non, je ne peux pas le rencontrer, j'ai peur. Jetzt hat er was Gutes. Maintenant, il a fait quelque chose de bien. Er geht beten. Il va prier. Liebe Freunde, es gibt keinen Ausweg außer das Il Gebet. n'y a pas d'autre sortie à part la prière. Es gibt keinen anderen Il Ausweg. n'y a pas d'autre sortie. Außer Gebet gibt es keinen Ausweg. Prière, il n'y a pas d'autre sortie. Gibt es nicht. Il n'y en a pas.
Er sagt, ich gebete. Il dit, je vais prier. Seht ihr, Gesalbte, wenn die beten, die sind anders. Vous voyez que les quand il prie, c'est différent. Wann geht er beten? C'est quand est-ce qu'il est allé prier? In der Nacht. Dans la nuit. Alle sind weg. Tout le monde s'en partit. Meine Frage war, die ganzen Frauen und Kinder, wo haben die übernachtet? Ma question est, où est-ce que les enfants et les femmes ont dormi? Ja, aber Jakob sagt, Mais Jacob dit, Gott, Dieu, ich weiß, je sais, ich bin schwach. je suis faible, Ich weiß, je sais, ich bin ein Betrüger. je suis un escroc. Ich habe nur Angst, weil ich habe meinen Bruder betrogen. J'ai peur Versteht ihr parce das? que j'ai escroqué mon frère. Er hat sich bekehrt. Il s'est répandu. Das heißt, du kannst ein Gesalbter sein und dich bekehren. Ja! Tu peux être depuis longtemps loin et te repentir. Oh ja! Oui. Du kannst Sünde bekommen, aber das Erste, was du tust, bekehr dich von Gott. Chose que tu fais, répands-toi devant Dieu. Und hörst du, was da passiert? Écoute ce qui se passe. In dieser Nacht kommt ein Fremder. Dans cette nuit, il y a un étranger qui Während er betete, pendant qu'il priait, kommt ein Fremder. il y a un étranger qui Er vient. packt ihn an Il le touche, il le und tient kämpft mit ihm. et se bat avec lui. Oh, ich erkläre das. Soll ich erklären? Je vais vous expliquer. Das ist merkwürdig. C'est bizarre. Ein Mann kommt aus dem Nix Un homme vient du néant und packt ihn. et le tient, Red le ihm. colle. Und die packen sich. Ils se tiennent. Komischerweise, Bizarrement, Jakob Jacob packt. le tient aussi. Oh, der Mann packt ihn, er packt auch. Cet homme le tient, lui aussi le saisit. Was bedeutet das? Qu'est-ce que ça veut dire? Er hat verstanden. Il a compris. Mein Gebet ist jetzt lebendig geworden. Ma prière est devenue réalité et vivante. Er sagt, wenn ich die Angst besiegen will, Il dit, si je veux vaincre la ich peur, muss diesen Mann je festhalten. dois tenir cet homme. Wer ist dieser Mann? Qui est cet homme? Wer ist dieser Mann? Qui est cet homme? Warum kämpfe ich mit ihm? Pourquoi est-ce que je Und der me Mann bats hält avec ihm. lui? Et cet homme-là le Und die tient. kämpfen. Et il se bat. Und die kämpfen. Il se bat. Und die kämpfen. Il se bat. Du darfst nicht aufgeben, wenn du Tu ne betest. vas pas arrêter pendant que tu pries. Ein wahrer Anbeter, er betet, bis das Ergebnisse kommen. Prie jusqu'à ce qu'il reçoit la solution. Er war entschlossen. Il était déterminé. Er sagt, Il a dit, diesen Mann da, cet homme-là, diesen Mann da, ich weiß nicht, wer es je ist. ne sais pas qui c'est. Vielleicht du nicht, wir werden abgehauen und gesagt, Toi et moi, on allait fuir. Dämon. Démon. Warum hält er ihn? Mais pourquoi lui, il le tient? Es hatte eine Situation. Il y a eu une situation. Er hat einen Kampf geführt. Il a combattu. un Aber das war combat. sein eigener Kampf. C'était son propre combat. Sein eigener Kampf war das. Son propre combat. Seine Angst war das. Sa peur. Gegen was kämpfst du heute? Qu'est-ce que tu combats contre toi? Was ist deine Angst? Qu'est-ce qui est ta peur? Sei entschlossen. Sois Glaub an das, was Gott dir gegeben Crois hat. à ce que Dieu te donne. Glaub an das, was Gott gesagt hat. Ce que Dieu a dit. Hab keine Angst. N'aie pas peur. Es ist dunkel. C'est sombre. Und alle schlafen. Et tout le monde dort. Aber dennoch, Malgré cela, ich stehe hier. moi je suis Und là. ich halte meine Verheißung. Je tiens à Mein, destinée, ich lasse ma ihn nicht promesse. los. Je ne lâche pas. Ich würde ihn nicht Je loslassen. ne veux pas lâcher. Ich würde ihn nicht Je ne veux loslassen. pas lâcher. Und nach einer gewissen Zeit Et après quelque temps, fragt diese Person, cet homme demande, wie heißt du eigentlich? comment tu t'appelles? Oh, wie kannst du gegen mich kämpfen? Comment est-ce que tu peux combattre Mich überraschen in der Nacht et me surprendre pendant la nuit und mir sagen, wer bist du? et me dire qui es-tu? Wisst ihr, warum er gefragt hat, wer bist du? Est-ce que vous savez pourquoi il lui a demandé qui tu Weil es? diese Person hat gesehen, Parce que cette personne a vu dieser Mann ist entschlossen. que cet homme est déterminé. Der ist entschlossen. Il est déterminé. Und er sagt zu ihm noch nächste Il Information. lui dit encore une autre Bevor der Morgengrote kommt, das heißt, bevor die Sonne kommt, le soleil se lève, ich muss dich loslassen. tu dois te lâcher. Dieser Kampf muss aufhören. Ce combat doit s'arrêter. Aber Jakob sagt, Mais Jacob dit, ich lass dich je nicht ne los. te lâcherai pas. Und er fragt, Et il demande, wie heißt du denn? comment tu Weil t'appelles? dieser Kampf war sein Kampf. Parce que ce combat était son combat. Es war sein Kampf. C'était son combat. Das war à lui. Kampf von Jakob. C'était le combat de Er Jacob. kämpfte gegen sich Il selbst. combattait contre lui-même. Deswegen sagt der Engel, C'est pour ça que l'ange dit, du hast gekämpft tu as combattu gegen den Mensch und gegen Gott. contre Dieu. Dieser Mensch, den er meint, Cet homme qu'il disait, ist der alte Jakob. c'est l'ancien Jacob. Dieser Mensch hat gekämpft, weil er will eine Änderung. Parce qu'il voulait un changement. Wenn du ein Sündiger warst, du musst aufhören. Si tu étais dans le
un péché, tu dois arrêter. Die Nacht ist noch da. La nuit est encore Du là. kannst noch beten. Tu peux encore prier. Du kannst prophezeien. Tu peux encore Du prophétiser. kannst reden für dein Leben. Tu peux prononcer des Du paroles. kannst deine Familie Tu verändern. peux changer ta Aber was du Mais brauchst, ce que tu as dass du besoin, entschlossen tu bist, sois déterminé ihm anzupacken, pour le saisir. nicht mehr Et loszulassen, ne pas lâcher. bis dass der dich segnet. Parce qu'il te Hör bénit. gut zu, was er sagt. Écoute ce qu'il dit. Er sagt, ich lasse dich nicht los, sagt Il dit, je ne Jakob. te lâcherai pas, Jacob. Wieso fragt er nicht, wie heißt du denn dann? Mais pourquoi lui, il n'a pas demandé comment toi tu t'appelles? Halleluja. Aber man hält ihm. Mais on le tient. Und er sagt, ich lasse dich nicht Il dit, los. je ne veux pas te lâcher. Woher weiß Jakob, dass dieser Mann ihm segnen kann? Comment est-ce que Jacob savait que cet homme sait le voir? No, segnen. Ah, c'est le bénir. Wie kommt er darauf? Comment il le savait? War er nicht gesegnet? Est-ce qu'il n'était pas déjà béni? Sein Vater hat ihm doch gesegnet, Son oder? père l'avait béni. Aber ihr versteht nicht, worum es Mais geht. vous ne comprenez pas de quoi il s'agit. Soll ich das öffnen? Vous voulez que je l'explique? Worum es hier ging, ist nicht nur der Kampf. Il ne s'agit pas seulement du Kampf war combat. zweitrangig. Le combat était en deuxième place. Aber der erste, was wichtig war in diesem Kampf, Ce qui était plus important dans le combat, er sollte eine neue Identität il devait bekommen. recevoir une nouvelle identité. Amen. Du willst in deine Verheißung kommen. Tu veux arriver à ta promesse. Du musst eine neue Identität Tu bekommen. dois recevoir une nouvelle identité. Du darfst nicht mehr Jakob Tu ne bleiben. peux plus rester Jacob. Solange du Jakob Aussi bist, longtemps que tu es du Jacob, wirst irgendwann mal wieder betrügen. tu vas encore escroquer. Irgendwann. Donc peut-être après. Warum? Pourquoi? Weil Name bleibt. Parce que le nom reste. Und dieser Mann, der ihn festhält, Et cet homme qui le touche, hat ihn fest, er sagt, du bleibst hier. il dit que tu vas rester là. Ich will ihn nicht Je loslassen. ne veux pas te lâcher. Und er sagt, nein, Et lui dit non, ich lasse dich nicht je ne los. veux pas te lâcher. Ich halte dich fest, Je te tiens bis dass du mich segnest. jusqu'à ce que tu me bénisses. Und dieser Kampf hat die ganze Nacht Et gedauert. le combat était pendant toute la nuit. Wann hast du aufgehört zu kämpfen? Quand est-ce que tu as arrêté de te battre? Heute musst du Entscheidungen treffen, Aujourd'hui, tu dois prendre la décision noch mehr zu kämpfen. de encore Du te wirst battre. nie aufhören zu kämpfen, bis dass du diese Tu Welt vas verlässt. pas arrêter de te battre jusqu'à ce que tu vas quitter ce monde. Der Kampf wird nie aufhören. Le combat ne va jamais. Also hör auf zu weinen. Alors arrête de Hör auf zu sagen, ich bin allein, keiner sieht Je mich. suis seul. Keiner ist bei mir. Personne n'est Interessiert niemand. Ça n'intéresse personne. Dein Erfolg wird die Menschen zu dir rufen und die werden zu dir fliegen, weil du gesalbt bist. Mais c'est ton succès qui va ramener les gens vers toi et tu seras béni. Oh ja. Oui. Wen hatte Josef? Wer? Wen? Joseph avec qui? Wen hatte Jesus? Il était avec qui? Ja, die Jünger waren da, ja, alle sind abgehauen am Kreuz. Die waren nicht mehr da. Il était là, à la fin, il était seul à la croix. Dein Kampf ist nicht mit Leuten, nein. Jakob war allein. Personne. Er hielt ihn fest. Il le retenait. Festhalten heißt Transformation. Retenir, ça veut dire la transformation. Gott guckt ihm an, er guckt ihm Lui an. le regarde et lui le regarde. Er packt ihm, er Il packt le ihm. tient, Er sagt, ich halte dich il fest, dit, je vais te bis tenir dass du mich jusqu'à segnest. ce que tu me Ich bénisses. gehe nicht weg. Je ne peux pas partir. Ich lasse dich nicht Je ne los, peux pas te lâcher. bis dass du Jusqu'à ce du que mich gerade anguckst, tu me regardes. mich segnest. Tu me bénisses. Und die Bibel sagt, Et la Bible er dit, nannte diesen Ort Peniel, il a nommé ce nom Péniel. weil er sagt, Parce qu'il dit, ich habe Gott Angesicht zu Angesicht gesehen face à face. und meine Seele wurde gerettet. Et mon âme a été sauvée. Amen. Halleluja! Amen. Also ging es Jakob um seine Seele. Alors il s'agissait de Jacob et son âme. Und das ist unser Kampf Et heute. c'est ça notre combat d'aujourd'hui. Wo ist deine Seele? Où est ton âme? In Sparkasse? À Sparkasse, Deutsche Bank? Deutsche Bank. Wo ist deine Où Seele? est ton âme? Bei einer Frau, einem Mann? Chez un homme, une femme. Du kannst nicht einen Mann mehr lieben als Gott. Nein! Aimer un homme plus que Du Dieu. kannst nicht deine Kinder mehr lieben als Jesus. Nein! Tes enfants plus que Dieu. Non. Nein! Non. Zwischen meiner Familie und Jesus. Jesus hat gewonnen. Entre ma famille et Jésus, c'est Jésus qui gagne. Wenn du ihn hast, hast du doch deine Familie. Si tu l'as, tu as ta famille. Wenn du ihn hast, hast du doch Reichtum, Si tu Sparkasse. l'as, tu as Alles la kommt zu paix, tu as dir. Tout vient vers toi. Alles wird zu dir kommen. Tout va venir vers toi. Und was der Engel wollte, Et ce que l'ange dass er sich selber sieht qu'il se voit lui-même in Jakob.
Qui se voit en Nicht mehr Jakob, aber der sich selber sieht. qui se voit en lui-même. Deswegen sagt er, C'est pour ça qu'il a ab dit, heute, à partir du de heißt nicht mehr tu Jakob. n'es plus Jacob. Dein Name Ton ist nom sera Israel. Israël. Warum Israel? Pourquoi Israël? Weil in Israel steht El und El ist für Elohim. Parce que dans Israël, il y a elle et elle veut dire Elohim. Das heißt, ein Mensch, der geführt wird von einem Un Gott. homme qui est dirigé par Dieu. Halb Mensch, halb Gott. Moi, à moitié homme, à moitié Dieu. Deswegen dieses Land Israel. C'est pour ça que ce pays Du kannst Israël, ihn nicht besiegen. tu ne peux pas le vaincre. Ah ja, Ah oui. aber ich danke Gott. Mais je bénis le Seigneur Geistlich sind wir auch Israel. que nous aussi nous sommes Israël. Uns kann doch keiner besiegen. Personne ne pourra nous vaincre. Deswegen hör auf zu weinen. Alors arrête de pleurer. Kämpfe! Combat. Sei entschlossen, Sois déterminé. Dinge anders zu machen als gestern. Faire les choses d'une autre manière. Lass das keiner dich wegtut irgendwo. Personne ne te place n'importe où. Bleib in seiner Gegenwart. Reste dans sa présence. Und ich liebe das. Et moi j'aime ça. Er hat den Segen bekommen Il a eu cette und die bénédiction. Bibel sagt, Et la Bible dit, man hat ihm geschlagen in seine Hüfte. on a tapé sur l'anche. Sa hanche. Wo ist Eva rausgekommen? D'où est-ce que Man sagt elle est Rippen, ne? sortie Wo ist die Rippen? Wo ist die Rippen? de ses côtes? Aha. Wieso Gott tat das? Pourquoi est-ce Diese qu'il a Engel, fait? diese Mensch oder Engel, warum tat er das? Pourquoi il a fait cela? Manche sagen, das ist Gott, manche sagen, sie Engel. D'autres disent que c'est Dieu, d'autres les anges. Aber warum tat er das? Pourquoi il a fait cela? Warum musste das passieren? Wieso hat er ihn da genau berührt? Pourquoi il a tapé là? Es war erstens Premièrement, den Versprechen, den er an Abraham gegeben hat. c'était la promesse qu'il avait donnée à Abraham, Deine Nachkommen que tes descendants werden gesegnet sein. seront bénis. Und diesen Segen Et cette ist in dieser bénédiction Nacht passiert. est arrivée dans cette Wo nuit-là. er ihm gesegnet Là hat, où il a béni, hat ihm geschlagen, um zu bestätigen, tapé pour confirmer das, was er Abraham gesagt hat, dass ce er qu'il avait wird. dit à Abraham. Abraham kommt aus Okkultismus, das heißt, Abraham war ein Götzendiener. Merkt euch das. Est sorti d'une famille de l'occultisme. parce Sein que Vater il ist servait ein großer Götzendiener, weil die Bibel sagt, er diente dort. Parce qu'il servait des dieux. Der Dieu. Er war ein Götzendiener. Il servait des dieux. Abraham hat Gott gerufen aus dem Nix. Dieu a appelé Abraham du néant. Und Gott musste das bestätigen durch Jakob. Dieu devait le confirmer par Jacob. Weil der Name kam nicht durch Abraham, sondern durch Jakob. Parce que le nom n'était pas venu à travers Abraham, mais Jacob. Die Enkel sind gefährlich, eh? Les anges, hein, No, Engel, les petits Enkelkinder. enfants sont dangereux. Ah, wenn du Enkelkinder hast, bete für die. Si tu as tes petits enfants, Weil dein Segen ist sehr mit denen verbunden, sehr stark mit den Enkelkindern. Oh ja, l'alliance qui est vraiment très forte. Halleluja. Das ist wichtig. C'est très important. Abraham war gesegnet Abraham und sein Segen fließt. Et sa bénédiction coule. Und von der Engel kam, sagt, heute Quand l'ange est hat venu, endlich einer gekämpft mit mir. enfin quelqu'un s'est battu avec moi. Weil Israel bedeutet, Parce que Israël veut dire Gott herrscht Dieu règne oder Gott streitet, ou also Dieu kämpft. combat. Das ist der Name, Gott kämpft. C'est un nom. Dieu combat. Halleluja. Amen. Gott wird für euch kämpfen. Dieu va combattre. Auch für eure Situation, Gott wird kämpfen. Dieu va combattre. Vertraut Gott in allem, was ihr Faites tut. confiance dans tout ce que vous faites. Er hat es getan, Il a fait cela um ihn auch auf der andere Art zu zeigen. pour lui montrer d'une autre manière Du bist que Israel, tu es Israël, aber du bist auch noch Mensch. mais tu es aussi homme. Oh ja, das ist eine Warnung, diese Schlag. Oui, c'est juste un avertissement. Auf der anderen Seite ein Segen, D'un côté, bénédiction, aber auch eine Warnung. mais de l'autre côté aussi, c'est Warum? avertissement. Pourquoi? Weil die Person, die rausgekommen ist aus Adam, hat was getan. Parce que la personne qui est sortie de Adam a fait quelque chose, Sie ist gefallen. est tombée. Aber Gott wollte sagen, oder dieser Engel wollte ihm sagen, Mais cet ange voulait juste lui dire, der aber aus dir rauskommt, celui qui est sorti de toi, der aus dir jetzt rauskommen wird, celui qui va sortir de toi, er wird die Welt retten. va sauver le monde. Ist eine ganz andere Person. C'est une autre personne Er redete von niemand anderes als Jesus Christus. que de Jésus.
Aber komischerweise, Mais bizarrement, Abraham, Abraham, er ist derjenige, der sehr gesegnet war. il est celui qui était vraiment béni. Weil die Bibel sagt, Parce que la Bible dit, wo der arme Lazarus gestorben ist, in welchem Schoß war er? quand Auf welche Schoß? est mort, il était dans quel... Von Abraham. sur, il, Ja. était, Il était assis hier. il était assis sur qui? Es war Abraham. C'était Abraham hat auserwählt. C'est Abraham qui a Gott choisi. hat ihm auserwählt, Dieu l'a choisi den Schlüssel vom Himmel zu bekommen. de recevoir la clé du ciel. Jeder, der stirbt, Tout le monde qui va mourir wird in den Füßen oder in den Schoß von Abraham kommen. va Ja. s'asseoir sur ses cuisses, So, der Sein d'Abraham. sur le sein d'Abraham. Merci. Das ist wichtig, C'est dass très ihr das important. wisst. Weil er hat die Verheißung bekommen, dass durch ihn alle Nachkommen Parce que gesegnet il a werden. une promesse qu'à travers lui, que tous les descendants seront bénis. Die Wahrheit in der Bibel, manchmal, wenn ich Zeit finde, ich werde euch das erklären. Da sind viele Wahrheiten drin, die müsst ihr wissen. Il y a beaucoup de vérités que je dois vous expliquer, que vous devrez savoir. Halleluja. Amen. Und durch ihn kam auch ein Mann wie David. Alors à travers lui aussi, il y a eu cet homme David. Und dieser Mann war stark, Et cet homme était fort. trotz Fehlern. Malgré ses Er war fautes, stark. il était fort. Aber dennoch, Malgré auch cela, Jesus auf Erde, même Jésus sur terre, man nannt ihn Sohn von on l'appelait le fils David. de David. Ich will, dass ihr gut versteht. Je voudrais que vous compreniez. Warum Gott ist so streng, was betrifft die Pourquoi Väter in der Dieu Bibel. est si sévère. Ich dans habe ce qui festgestellt, s'agit les ich habe pères. das sehr festgestellt, warum ist Gott so streng? Pourquoi il est si sévère? Wenn du entschlossen bist, etwas zu Tu es ändern, déterminé de changer quelque chose. du musst irgendwo auch geboren Tu sein. dois aussi être né quelque part. Wie kannst du Christ sein? Du hast keinen geistlichen Vater, Comment du tu hast peux keine être geistliche chrétien, Mutter, tu n'as du pas de bist... père spirituel ni de mère spirituelle. Melchisedek ist der Einzige und Jesus. Melchisedek Lass die était bitte in le Ruhe. seul. Lui et Jésus étaient les seuls. Lass ihn in Ruhe. Laissez-les tranquilles. Melchisedek ist Jesus. Melchisedec, c'est Jésus. Er hat man uns offenbart in dem Neuen On Testament. nous a Steht donné drauf. dans le Nouveau Testament. Das ist er selber. C'était lui-même Jésus. Aber du brauchst jemanden, Mais toi, tu as besoin der de dich quelqu'un in diese Herrlichkeit führen kann qui und va dich te lassen ramener kann. dans cette gloire et te relâcher. Weil Väter sind wichtig in Parce der que Bibel. les pères sont importants. Oh, sehr wichtig. Très importants. Also wenn ich Väter sage, sind auch Mütter, ne? Quand je parle des pères spirituels, il y a aussi les mères. Es ist sehr wichtig. Ils sont très importants. Weil ansonsten, Parce que du sinon, wirst nicht ankommen, wo du ankommen tu ne vas sollst. pas arriver là où tu devrais Die aller. Nacht ist da, La nuit est là, aber Gott hat was für dich vor. mais Dieu a préparé quelque chose pour toi. Halleluja. Komm, wir stehen kurz auf. Nous allons nous lever. Ok, gloire à Jésus. Ce que Dieu a fait aussi, was Gott gemacht hat, war auch Ce que Dieu a fait aussi, ein Zeichen, um zu zeigen, c'était un signe pour montrer Jakob, vergiss nicht, que Jacob n'oublie pas was in dieser Nacht passiert ce ist. qui s'est passé dans cette nuit-là. Du bist eine neue Person Tu geworden. es devenu une nouvelle créature. Gott wollte sie sehen in Dieu sich. voulait se voir en toi. Ich will wissen, wer ist entschlossen, sein Leben komplett zu Je verändern. demande qui est déterminé à changer sa vie Sei complètement. bitte ehrlich, auch die, die uns verfolgen, sei ehrlich. Même Wer ceux qui weiß, nous wer weiß, was es suivent, zu tun, soyez sincères. wer weiß, was es zu tun hat? Qui Wer weiß sait das? ce qu'il doit faire? Erheb deine Hand, wenn du es weißt. Wenn du nicht weißt, lass deine Hand runter. Si tu le sais, élève la main. Si tu sais Weißt pas, du, was du zu tun descends hast? la main. Sais-tu ce que tu devrais faire? Es ist ein heute ist ein spezielles Gebet. Ne? Ich habe hier mal C'est un jour de Öl mitgebracht. prière spéciale. Ich habe mich vorbereitet da hinten. Je me suis préparé là derrière. Es war wichtig für mich, C'était très important pour moi. weil ab heute Parce qu'à partir d'aujourd'hui, soll etwas Neues in deinem Leben il y a passieren. quelque chose de nouveau qui doit arriver dans ta Du vie. musst ab heute Tu dois à partir d'aujourd'hui verstehen, jede Niederlage comprendre que chaque échec, ist ein Schritt zu meinem Erfolg. c'est un nouveau pas à ton succès. Niederlage ist nicht, damit du die Hände runterlässt. Absolut L'échec nicht. n'est pas pour baisser les bras. Die sind da, damit du weitergehen Pour se kannst. relever et continuer. Und kämpf weiter. Et continuer à combattre. Die Nacht ist noch lang. La nuit est encore longue. Halt ihm fest. Tiens-le. Und er wird alles ändern in deinem Il Leben. va tout changer dans ta vie. Okay, ich wiederhole wieder die Frage. Das ist wichtig für Je mich. répète la question, c'est très Wer important. weiß, was es zu tun hat, erhebt seine Hand. Wenn du Qui nicht sait weißt, ce qu'il doit faire? dieses Öl Élève wartet ta auf dich. Wenn du weißt, der Herr segne dich, weil du kommst weit. Du main. weißt es. Ce que tu dois faire. Wenn ich weiß, ich werde den Celui Öl qui ne tun sait pas, und diese Woche et je veux mettre l'huile et cette semaine, und diese Woche cette semaine,
der Gott wahrhaftig anbetet, bis Sonntag, Celui qui va prier Dieu sincèrement, wird wissen, warum er lebt. il va comprendre pourquoi est-ce qu'il vit. Das ist keine Bitte, ne? Ce n'est pas une Ich supplication, tue das, weil Gott mir das gesagt hat. mais je le fais parce que Dieu m'a dit de le faire. Es ist wichtig für manche von C'est euch. très important pour beaucoup de vous. Deswegen heißt dieses Thema auch die C'est pour ça Entschlossenheit. que ce thème aussi est appelé la Jemand, der entschlossen ist, Celui qui est déterminé, er weiß, was er will. il sait ce qu'il veut. Er trifft Entscheidungen. Il prend la décision. Er sortiert sein Leben. Il range sa vie. Er sammelt sich. Il se reconforte. Und er sucht, was ist erste Wahl und was ist zweite Wahl. Et il cherche ce qui est en première place et en deuxième. Und er bleibt fokussiert, bis Gott ihm segnet. Focalisé jusqu'à ce que Dieu le bénisse. Er lässt ihm nicht Il los. ne le lâche pas. Bis das, wenn du träumst, schwanger zu werden und du bist verheiratet, Parce Gott wird dir die Schwangerschaft schenken. que tu tombes enceinte quand tu es marié. Dieu va Und wenn te du donner. glaubst, du kannst in deine Geschäfte, deine Business Ou dans höher ton gehen, commerce, tu peux Gott wird es avancer. geben. Dieu peut le faire. Okay, ich bin heute da nur für euch Je suis là pour vous. und für uns, die das verfolgen live. Pour ceux qui nous suivent live. Gott segne euch im Namen Que Dieu vous Jesus. bénisse. Bleibt in seiner Gegenwart. Restez dans sa présence. Ich bete, dass ihr empfängt Je prie que vous recevez diese Besalbung, cette onction den Gott uns gegeben hat. que Dieu nous a donnée. Empfang es im Namen des Herrn Reçois-le Jesus, au nom de Jésus. dass der Herr euch begleitet, wo ihr Dieu seid. vous conduise là où vous êtes. Und empfang die Gnade Gottes. Recevez la grâce de Die Dieu. Besalbung soll auf euch fallen. Et que l'onction descende sur Im vous. Namen Au Jesus nom de Christus. Jésus-Christ. Okay, erhebe deine Hand, wenn du glaubst, du Et weißt lève tes nicht, mains si tu, was Gott mit dir vorhat. tu Was Gott. sais pas. Si tu ne sais Amen. pas. Bis nächste Woche. Gott segne euch. Que Dieu vous bénisse.